Ноябрӗн 29-мӗшӗнче Вырӑс драма театрӗ 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. 1922 ҫулхи декабрӗн 14-мӗшӗнче Александр Островский пьеси тӑрӑх лартнӑ Василиса Мелентьева спектакльпе пӗрремӗш сезон уҫӑлнӑ. Ҫак кунтан театр историйӗ пуҫланнӑ. 90-мӗш ҫуралнӑ куна та театр ҫак драматургирпех ҫыхӑнтарас тенӗ. Халӗ «Бешеные деньги» камит хатӗрленет. «Бешеные деньги» спектакль вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче пӗрремӗш хут мар. Пуҫласа 1950-мӗш ҫулта, унтан тепӗр 22 ҫултан кӑларнӑ. Хальхинче Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ашот Васканян хатӗрлет. Камитри ӗҫ-пуҫ 19-мӗш ӗмӗрти Мускавра пулса иртет. Анчах ҫивӗчлӗхне 21-мӗш ӗмӗрте те ҫухатмасть вӑл. Пьесӑри тӗп герой Васильков ӑнӑҫлӑ коммерсант. Лидия Чебоксарова чиперккене качча илме ӗмӗтленет. Юратӑва пула суккӑрланнӑ усламҫӑ хӗр укҫашӑн качча тухнине туймасть. Сӑнарсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Лариса Родик, Анатолий Бурков, Вадим Валов, Сергей Иовлев, ҫавӑн пекех Екатерина Мальцева, Сергей Куглин тата Леонид Казимир артистсем калӑплаҫҫӗ. Халӗ кашни кунах репетицисем иртеҫҫӗ.